O dziwo gra Ubisoft to działa dobrze, nie? Nie no spoko, ja nie mam No ale, żadnych tych. ale kolega ma tragiczną optymalizację. Znaczy... Tu też kupił go dom. Ale to jest silnik asasyna trójki. No to tak wygląda asasynowo właśnie. Dobra, Uważamy. no to łezdupiej. Ja ciepnę granat. A nie, bo to jest to, co nie rozwala, nie? Tak, Flashback. Logan weź rozsłaniaj. Ja puszczę tego łazika no, i ja podpalę, Lordex że oni za... są, dobra? O, uważaj Lordex! Bomber. Ja się poprzejeżdżam po pomieszczeniach, wam pozaznaczam ludzi. Dobra, dobra. Kaj tu była O, ta... T4. Oj, ocie dupce. Dobra, tu jest jeden. Badaj T4. Nice. Rozwalać. Jest, tu jest. Cześć Dariola. Łopierunie. Jest bomba. Tu są na schodach. Na drugim piętrze. Łociu, flash. Tu macie dużo osób w tym pomieszczeniu, no macie znaczone. Macie wallhacka teraz. O, przepraszam Lordex. Ja, czekaj, ja tam granat kupię. Kurwa, odbił się! Lordex, uciekaj, uciekaj, uciekaj! Dupce, ale tu jest rozdupan. Dobra, czekaj, ja cię Jest. podniosę. No tam boję się, że... Dobra, już Da cię się chować podniosę. po izbach. Dużo czasu. Odsłaniaj. Już cię macam po klacie, wstawaj. Tak byłem badly wounded. Tu trzeba było zdupić ta barykada na drugim piętrze. Oni tam są. Ło, nic nie widzę. Kurde, Dzięki. nie wiem. Na schodach, Lordex, na schodach. Dobra. Na tej mapie oni bardzo dużo chodzą po tych schodach. Jest, zdupiono. O kurde, sorry. Jest. Jednego mam, ale drugi chyba. Jest, mam Jaki drugiego. flashbang? Ja cię... Ło, pana. Leży. Potrzebuję... Kurde, kamikadze na schodach. Ło. Leża jak ta decha. Zaraz Wyżej. Nice. wykrwawia. Czekajcie, moment, zaraz. Dobra. O, dankę. Bitte. Ja ci przaja. Nie no, Macie skrzynkę z amunicją, nie? bez Możecie homo, sobie ale... Zrefilować. Tak, ale pancerza ci nie odda. Oj, tam pancerz. A dobra, mam jeszcze dużo tutaj. Jeszcze Dobra. 6 Jak zostało. masz z 10 biegać, Wy, to... wy też macie taki wysoki ping? Nie, 61. Nie. Bo my z znaczy z takim moim kolegą to mamy kurna tu ze 100. Ale czasem jest tak, że jest 300 i 500 i tak Teraz się... mam 120, więc... No 100. Tu jest! Dobra, bo już nie ma. Na górze są chyba jeszcze. 4. Ło. Weźcie się, zbierzcie razem, no to was Ej, koleś, Jest, na na schodach dole. jest, kurde, na schody. Rzeczywiście. A Jedno... Ło! Brawurowa Byłem akcja najgorszy. polskiej policji. Ale No. dziwię się, że taka słaba optymalizacja jak takie małe mapy są. No i znaczy graficznie to nie jest piękne, jakieś super, nie? No ładne, ale takie no nie urywa nic na dzisiejsze Ja. czasy na W takim pewno. sprzęcie no średnio, Ale- mocno i dobrze chodzi. Ale... Destrukcja otoczenia jest... Nie, to jest fajne, bo to jest bodaj pierwszy FPS, gdzie idzie rozdupić sufit, nie? I podłogę. Kurwa kamikadze, przepraszam, że wulgaryzuję. Ale Idę się na dach. stresuję. Leży za ciemną. Dobra, wchodzę od strony południowej. A czy boty też używają liny, czy nie? Kamikadze! Nie, bo ty bodaj nie. Tego Oj, to bombera jest można sporo, tylko w Ło. głowę. Dobra. Flash na dół. Jak Jest podlas, zdjęty, świnia żadna. Dobra, osłaniam na schodach, widzę. Dobra, są w tym pokoju z Jest, prawej. zdjęty. Ja mu pojedynczy ogień. Co to za lufa jest? Ale tu dymu. Jest, head. To jest na pierwszym piętrze chyba nie ma nikogo. No, na dole. Na zewnątrz jest jakiś paker taki fest. Idzie, leży. Nie wiem, nie co łazi.
Rozwalamy się. Uważaj, uważaj, Pierun. A nie, dobra, on już jest martwy. Dobra, idziemy do piwnicy teraz. O, idą z dworu. Dworu, ja? No to ich przywitamy, Gryfnie. Nie pierwszy? No to w jakim FPS się jeszcze Wow. wow. Stupić? Na dole Lortex potrzebuje trochę... Oj! Sorry. O kurde, za flash. Zejdźcie na dół. Skąd walą? Tam z tego... Kurwa, lepszy. stąd! O, No słychać, bo flesza dostać. Gościu się tu tobie za... Dobra, niszczysz. tą Dobra. osłoną. Pięknie. w drugim też A, czysto. zasieki, O, zasieki. tu w ogóle. Lepiej Punkty. obejść. Z drugiej Punkty. Fast exp. Farmienie. Aha, Ale nie Ta jest. mapa jest ładna, mi się podobała. No ona mi Ej, się z cię- Vegasem kojarzy. No taki, no, tam była taka mapa. No. Dobra, ambush, jedziemy. Tarczę. Jestem praktycznie nieśmiertelny. Dobra, ja Tak. podejdę na dole. A multi zabić kogoś z tarczą to jest... No. Porąbane. Potwierdzone info. No, co nawet tak... Teraz tak, czym się różni realistic tak konkretnie? O, mam! A, z liny, tak. Już. Tak, Niklaus. No, są tam na południu. Mi się wydaje, że im teraz... Asysta. Rzucam flesza. Poszedł. Ale wyjebał. Terroryst się sam zabił? What the fuck? Aha, bo to Bomber jest mi samobójca. O. Granat. No nie. Ej, ale mi się wydaje, że oni na tym realistiku Ładunki. szybciej giną. No, bo się szybciej dzieje. A czy nie, że się, tylko że przeciwnicy szybciej. Ja już leżę. Ale pomyl tak podniosę. tam od... Tylko na No dole. tak. Daleko ode mnie jest trzech tam na prosto. No, Nie, gdzie ginął. gruby? Głowę. Fart. To nie jest, to jest masoż. Mam radę. Tylko uważaj, bo strzelają od razu. Dzięki, dobra. Ja tam ciulnę granat. Masoż zerywnika. Fuck! Jeszcze jeden. A ci tacy naładowani, to oni mają jakieś ładunki na sobie, że to wybucha potem? Ja mam Oni 19 coś... HP. Oni w ręce mają chyba... granat czy coś. Tam są. Ej, idzie! O, fuck! A. Kurde, jak te pistolety szybko strzelają. Jeszcze jeden! Gruby idzie, uważaj! Run! Bomber. Ej, wyjebało. Fart, że cię nie zabił od razu. Miał. Nie miałem amunicji, wszędzie musiałem przodować. Kurwa, i zabił mnie. Ich jest dużo na dole, więc ja bym poszedł. O! Przepraszam. Wlazłeś mi przed celownik. Spoko. To się tu często zdarza niestety. O kurde, ty już jest jeszcze w dół. Dobra, zejdźmy jeszcze niżej może. Dobra. Idę do was. Ich tam na Może prawo. przeżyję. No, ale... Słychać tego. Bera. Bombę. Kurde, Idzie. Dobra, leży. No samo to, że już... A tutaj chyba nie ma leczenia, nie? Ja to jest pomieszczeń, Nie ma. Nie. kurde. To w obronie możesz się... O. Patrzcie, czy min gdzieś nie ma. Ale serwerownia. Będzie O, kurde. słychać. Same atomy. Za nami. Dobra. Dobra, idźcie, ja osłaniam tył. Coś pika, ale to chyba serwer. Znaczy, że żyje. Oj, Są. Ja Już trafok mogę słychać. Ła, moje Proszę. oczy. Uczy. A tu czysto. Sądy czyste. Eks! Na razie. O, ciuli, lecę. Dobra, nie idziemy może ten do tych... Cholera. Zasieki kolbo. Tam będą chyba za tymi drzwiami. Dobra, Daj dajmy ja. to, bo to Dobra, nie ma to sensu. ja podkładam. Wow, fuck! Ja To jest pierdolę. Dobra, Nie zabiję wierzę. tego jednego. Gary.
Nie wiem, jeszcze tak rano fest nie, czy... No po południu jakoś, może nie wiem, druga, coś takiego. Dobra, idziemy którędy? Górą, środkiem? No, Ja zawsze jutro koło 15 powinien To jest być pro. właśnie. Nie, sorry, kurwa, granat, przepraszam. Ała! No, jakoś się pan popisał. Nie ma co. Jaki Właśnie, żeśmy Ale jak sobie cię zwiększyli wygłup- szansę na wygraną. Mistrz po prostu, O, mi się Harakiri. klikło. mistrz broni. Ja przez ten granat czułem taką Czemu nie presję, że w ogóle uciekałeś? nie dałem rady na tą linę wejść. Ej, pracy strzelają z dołu, kurde. Co to za porządki? Oni z dworu też przychodzą się I respią. Klaus, ja wiem, że ja gram Rosjaninem, ale naprawdę nie musiałeś być na Ja to mam bardzo głęboko zakorzenione. O Jest. kurde. Coś pierdolło. Kurde, za szybko giniecie. Pan Harakiri mnie zezdjął. Powietrze. Pan Kamikadze. No tym razem chyba nie wygramy. Ja jestem nad Ja tobą, cię jak coś. Wydaje mi się, że gdzieś Dupca. to już słyszałem. Dobra, zmieńmy na harda, bo to... No. Coś tu się knoli. Jakby wszyscy popracowali, to pewnie dalibyśmy radę. W ogóle Nie, początek nie. akcji jak amerykańscy żołnierze Bin Ladena łapali. Tak. Helikopter im dupnął. U nas człowiek akurat. Szkoda, że tu właśnie nie ma czegoś takiego, że się przylatuje na przykład helikopterem i... A może w pełnej No będzie tak. coś takiego, Tak. nie wiem. Na przykład, wiesz, Tak jak w Vegasie. jeżdżasz No, na no, linę. no. Ale skanuje O pizda. kurde. Że no, w Vegasie na multiplayerze zrobili tak, że ograniczono wszystko do minimum i pocięte. To znaczy, bo ja nie grałem w Vegas. No, tam na przykład no, na linię się nie zjeżdżało z helikopteru i smaczek, Leży. no i Spoko. elementy kampanii. Tam gościu jest, tam widać go. O kurde, O. Ja mam obydwa Vegasy chyba z pewnego czasu, Drinking. na którego tytułu nie będę zamawiał, ale nigdy Czasu w się- nie grałem. Przesuń do mnie jeszcze. Ja? Jaki? Dobra. No, do mnie. Prawo, dawaj, tym tyłkiem. O kurde. Super. Uciekł. Dobra, on ma dużo czasu, spokojnie. Tutaj się tak szybko nie wytrwamy. Dzięki. O, szybkie leczenie jest, to jest dobre. Znaczy to jest no leczenie, Ręce mam. podnoszenie, nie? Bo HP masz malutko potem. Tak, Spoko. Mam ręce, które brakuje lepsze. Ej, on tam dalej jest. odganie. Czyli się No respią, już wiesz? nie, dobra. Ale zobaczcie, ten koleś wszedł przez okno, kurde, to jakoś muszą też się spinać, czy coś, nie wiem. Ale nie, tam szło schodami wejść normalnie. A, chyba że. Na dole. Bombę. Boga! Granat. O, shit. Wow. Masz. Triki, nie rób tego. Strachłem. Skończ z tym Ale źle friki. idzie, 11. Bo ja sobie następnym razem wezmę nierosyjską klasę, żeby mnie niklał. Ja zawsze biorę tą ostatnią i przedostatni karabin. To ma bardzo O dużo kurwa, ile tu amunicji. jest tych- Ale tutaj te bronie jakoś tak podobnie brzmią do siebie. No, jakoś... Raczej Arcade'owo zbytnio nie to przykładaj do zrobione tego trochę. uwagi, wiesz. Ty grasz w ogóle recruitem, to nie masz jeszcze żadnego operatora. Tak, no to Nie to wiem. potrzebuję, szczerze. Tak jak mówię, ta gra jest bardzo prosta, A, no. tu jest C4. To wiesz, na multi to się przydaje, bo masz różne umiejętności. Uwaga mina? Tam kilka. O, widzę, że freaky XP. Tylko, że... O, czekaj. Tylko, że za rozwalanie tych wajerów nie dostajesz życia. O kurde, tego jest. Tak, czasami jest, wiesz, w jednym pomieszczeniu, ale To, są wszystkie. to ci operatorzy to są takie jakby klasy, nie? Tak. No. Nie właśnie, No spokojnie. nie ma sensu i tak tam nikogo nie ma. Dobra, no nie wchodź, tam jeszcze zapiszę chyba. Niepotrzebnie zginąć. 11 jeszcze. Ale inteligencja przeciwników a propos rozmieszczania się po budynku jest dość taka
No, czasami siedzą w jakiejś klitce w 5, no to To jest ten jedyny minus, może to naprawdę. rzucisz granat jeden. Premiery. Tak jak wtedy zabili kogoś tam chyba w 3 albo 4. Chyba teraz pytanie, gdzie wbijamy? Nie wiem właśnie. No nie będą na dole, na pewno. Łażą tutaj w schodach. To jest na tej mapie wkurzające, że ona ma tyle tych pięter. No każda prawie. Dobra, to no chodź zwłaszcza na dół nie. tu. Bo domek ma 3 piętra, a tu masz chyba z 5 łącznie. To jest też trzon tej gry, no. Wysokość. Ile jest grubych na mapę? Wykorzystywanie. Wiecie, ile może jest tych kamikadze na mapę? Nie wiem. Tak, O, no i dzięki. O, ale tak jakoś dziwnie. W ogóle był taki jeden shotgun całkiem OP w Battlefieldzie, nie? Że musieli go potem nerfować, bo... Tak. A w czwórce to było tak, że P90 w trójce tylko tak było czasem chyba. był Ja na dostaję w mapach... plecy, co jest? Kurde. Nie, dostajesz właśnie z frontu. O, tam jest. Wow. O, oni tam są, a ja tu kurde z tym shotgunem to nie bardzo na dalekie. Możesz to grać. A jakiegoś tam SASG-12. tyłu. Łociu dup. Bomber. Tu są. Dobra, bomber zdjęty. Ociu. Ła. Czemu żeś nie dostał nawet? Teraz są na zewnątrz. Tam gdzieś respią zawsze. Przybiegają, bo nie wszyscy od razu są w budynku. Jak jest na górze. O! Jest. Szybka bita oczywiście. Kurwa mać. Ale tam strani też. Tutaj jak rozpocznie animacja przeładowywania, to nie można biec, bo potem nie zaliczy tego i... Mhm. I oni się zrespili tam, gdzie byliśmy. Nie to co w BF-ie, co? No. Cześć Dejmone, dobrej nocy. Po schodach bieg. Wow. Ej, koleś się wycofał, rozbił sobie drzwi i uciekał, ale beka. Dobrze. To dobrze świadczy. Oni O, czasami... Na górze. ostatni został. Nie no, ten szturm był... O, szturm był po prostu perfekcyjny. Na górze byli. Dobra, czyli pierwsze i ostatnie demko do gromu lecić. Ja zaraz po live już tego wysyłam Chowaliśmy je. maila z załącznikiem.